Қозыбаев университетінде сандық бейне студияның ашылуы өтті. Мұнда орнатылған жаңа құрылғылар оқу үрдісін жақсартуға негізделген. Студенттерге сапалы білім алуға көмектеседі. Кәсіби аудио және бейне жазба жасайтын құрылғылар, заманауи бағдарламалық технологиялар. Осының барлығы студенттердің сапалы білім алуына қызмет етуге негізделген. Жаңа құрылғылар мен студенттер және оқытушылар кез келген уақытта жұмыс істеп білімдерін жетілдіре алады. Айталық, баяндамаларға жасалған бейне материалдарын онлайн в рамках заключенного меморандума между университет пен Эпиграф компаниясымен жасалған меморандумның аясында осындай жоба іске асты. Компания білім ордамызды сандық технологиялармен жабдықтап, бірқатар мүмкіндіктерге қол жеткізіп отырмыз. Ең маңыздысы бұл біздің бәсекеге қабілеттілігімізді арттыра түседі.